Setting Devotional kelang arat atum aphan neli hem pen kardom pajirlo. Aphrangsi neli men ke Greatson Timung. Non neli kedo dak lake Rongkhang constituency arlo Langchingbar Ronghang ahem achun alongsi do. Non nelitum dak isi hini birta ripon ik sinang. Lasi non nelitum kachingki dam nangji lake Langthi adai alongsi do. To ante ilitum Karbi Honghari aron along chojun along kopi aphansi Langthi adai selam pon nangkok ma arjupon ik sinang. To ante kopi aphansi Langthi adai abang selam pon nangkoklo? Oh, Langthi la chojun ahut abangke Langthi abang kenangsotlo, thilo ke Langthi me lang keroi aphan, mane ako pen ta Langthi Langpong abangke itum kenangsot do la chojun ahut chomang ka ahut ke lasi. Nanglitum Siningbari thik kachethok along kecheng pen kosonsi cho-arkli phiju, vomut vokan, lahai mesen ma koson ma nangthan ik tha te. Oh, pini to dak bai throk pen lo nelitum dak, pini ke kechopi arni pulo, atum mi phongrong achorlo si pini la vomut vokan ke mesen. Mane, mut akan ta par-iphrat lapen ta keso ke-un-e kethi kejang lason, mane amut lo angtar klang ponpe. Lasi non ma mesen ni pusi. Anghoi Langpong abangke? Anghoi Langpong ta mesen. Lasi thangta kamatha un nangji ason avelang pusi dak klang ponlo. Ante pini hall hak abangke konat pensi kehang pon ma than pachini. To kardom. Hor hak abangke, dak hiri ingjir arlo abangke ladak, Langchingbar iklo. Lapen ke, gaonbura abang ta ladak iklo. Ang pen ke arloso nihu abangke hiri lo, Diphu pen lo. Ang pen pinso nihu abangke Hamren pensi van iklo. Jitu nelitum rajdhani pulo itum Ronghang Rongbong, Ronghang Rongbong Recho arong. Halaso pen nelitum aphan nangkethan ateng, nangkemum ateng. Halaso pen nelitum ke isi ta, pavirvelang, kecho kejun okjor okme angtur arme buku bukengo, nelitum ke halaso ateng si chobo. Lapusi abahak atum ke no uchu pekchu, jene tene lapu chokpo, pu lapu. Pine lamsam pu kam klempo lahan pajutkok titi. Lasi nelitum abang laso abang non ke avelang. Lasi itum ke okjor ta, pini ateng pulote achom aphang itu koi longri longpat. Ante itum ke PHE, Chinthong, Rongkhang, Amri, Nilip, Lumbajong, Chorso, Chorkong. Lapu laso ateng si nelitum ke chipi nelitum. Sitame nangtum pulo, alongri kaprek along abangke. Chinghon nai, ake ai Horen Sing Bey achol aphan ilu lamthe isivet ilitum, ipon sidang. To ante, nangli dak nangdun pen ko-an ning arong dolo ni? Neli ning arongpiklo. Nangchetongdun longpon ning sam-olo, lapen ning ta arong-olo.